kids, mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang ang Legazpi daa saro sa mga safest city sa Pilipinas. Nakasabay mga tugang sa top areas o cities ang Legazpi sa saro daw na pagyaon ka, feel mo na safe ka mga tugang sa Legazpi. Aramon ta daw kung ano ang mga factors na naka-contribute tanganing ang satuya na syudad, mga tugang ma-determinar na kita po saro sa mga safest city sa Pilipinas. Aramon ta daw ang reaksyon kayan kan tagapagtara mga tugang kan Legazpi City PNP sa paagi ni Police Executive Master Sergeant Carlo Panya. Hello, Chief. Maray na agatabi sa imo. Yes sir, good morning. Good morning sa Pardangan po kang BCDB. Opo. Sir, primero kang maaraman po kang Legazpi PNP na itong nagluwas na bareta na saro kita sa safest city. Ano po sa naging reaksyon nito tabi, sir? Well, init na init po yung namatayan ni nakakataba ng boso dahil narekonisar po ang Legazpi as a whole na one of the safest cities sa bilog na Pilipinas. Opo. Oo. Sir, anong hiling po din na nakakontribute kung nakasabay kita duman sa saro sa mga safest city po sa Pilipinas? Number one po siguro, pagka sinabi pong safest, yung safe ang sarong lugar na dumanan kan, bako lang kan lokal na mga Pilipino. Bagot sa mga turistata na hali pa sa iba-ibang bansa. Opo. Nananaw sa Pilipinas. Oo. Pagkabot tabi sa crime rate tabi, sir, may contribution din yung nahiling ka mo? Sa crime rate kung pagbabasihan da po, hilingon da, ang kadaklang po kaya tang insidente, mga theft incident. Now, ito pong mga theft incident na po, usually nangyayari po sa laog ng So, madali po siyang nadadakop and of course, na-assist ka na ma-file yung kaso sa korte. So, po yan, solve yung may robbery kita, nasa-solve po yan. And of course, yung kidnapping. So, parang kung hiliyon ka, when it comes to ma-involve yung ating mga foreign national na naging biktima, garuditan na hiling. Wala doon masasamo yung listahan. Opo. I see. Okay. Ito, sir, na determination ka ito, ano ito, pirang bulang po ito, pirang taon po itong inadalan para makasabay kita duman sa sinabi ng information? Dahil may lang po siguro nauman na magbalik kami siguro po na reconisar na saro po ang Legazpi City na nahiling po rinda. And of course, sabi ko na nga on the part and the media, dako lang tabang po yun kasi yung media po, lalo na sa Indo po, kamo, dari nahiling man din po sa indong trabaho, na naibubuggas ko nindo na iti-araw ganyan ang sitwasyon ka na Legazpi. Bakong nagbubuggas kita na kung baga fake news, something araw po kayan. So, kung baga, tama ang naibabarita ta, hali po sa doyang nanunungdan. Pag sinabi pong safe city, ano pong pangkaabuan na definition nindo kayan, lalo na sa mga naka-star, buda po sa mga nagbibisita? Yes, kung ma-obserbaran na po mo yan, mas lalo may painin pinapakusog ang satuyang pagpapakalat ng mga kapulisan dito sa Legazpi. Tabang katuyang regional director, ay yung programa po
yung mga motor kapsa, nagduduman sa mga lugar kung hain na possibly pang dahil naabot ka sa tuwing mobile, naabot po nila. So, sarap po yan sa mga indicator and nakakatabang po sa muya. And of course, yung mga pulista, mas pang pinapararong po yung assist, lalo na po itong programa po sa katuyang bagong CPNP, yung 5 minutes in response po ang dapat pulis na maka-assistensya sa mga naipuning tabang. Pero sa kwantabi, sir, pag sinabing safe sitting ngayon lalo na sa mga bisita, ano daw ang gari na ilingta na nagari kakusuganin buot na ngaya dahil kimangyari sa kuya pagyaon ako sa syudad de Legazpi? Yun na po ito nga nasabi ko na kumbaga dahil po sa nakakalat po sa pulis na sa man na strategic na lugar, may pulis po kita dito sa Sentro Can Legazpi. And of course, lalo na po duman sa mga lugar po nahin po, binibisita po ka sa tuyang mga dayuhan na nagalaw po dito sa Legazpi. So police visibility, police visibility. Ano po? Pareho mo sir ang hiling nindo? Nakahiling po kayo ng, kumbaga nakulang bagay, kapag ka nakahiling ka ng pulis, parang tiwala ka na warang mangyari po sa imo. Like kung dahil ka po talaga magkakahiling sa mga kapalibutan, gari, dahil gayo, lalo na kung pag inabutan ka na ng medyo matanga na, medyo kabado na. O kung araw itong panahon talagang mga kapanahonan pa pagbanggi na. Iyo. Sabi nga mga magurang, dapat mainot ka na maglaog kaysa manok. Iyo man ang ganda, Kaya iyan nga ang gusto ko tabing punto tabi sa imo tabi Executive Master Sergeant na kung ika nga residente ka kang Legazpi, gari, di ba? Gari kampante ka na maski aga, banggi, deki mangyari tabi sa harong mo o maski ka naglakaw-lakaw sa syudad, garo deki mangyari sa imo tabi. Nagari igwa ka ki kumpiyansa na safe ako sa syudad ni Legazpi. Yes, opo. Pero bako lang ini sa partikan PNP, may collaboration po kay kami sa mga barangay official. Katuwang may po siyempre yung mga barangay tanod. Kasi sarap po sinda na kumagayaw sila sa area mismo na inot na makakatabang sa tatuyang mga kaimanwa. Just in case kuligon mga pangay po. Kung dahil tulos na wala duman sa pulis, sa aranis sa inda, at least yaw po sa mga barangay tanod na yaw po duman sa mga area na warang pulis talaga. I see. Opo, okay. So with that, nakasabay kita sa araw ka tabing ratings ninda. Ano po sir, di ba? Anong challenge na nahiling nindo? Siyempre, ang saro dyan, ang maintenance kay ni o duro-diretso tabi na maging safe ang mga visitors, ang mga yaon po sa tuyang syudad na Ka-Star? Opo. Yun nga ni po rin gigibong kan sa muyang liberato, kan sa muyang chipupulis na masalo pang kadingalikan yung presence kan na pulis yaon po talaga dapat sa luwas na naihinig. Kaya saro po nga niyan sa kampanya mapuka sa tuyang Regional Director na si Police Brigadier General Andre Pidison, sir. Opo. Kumusta sir ang kwan mo niyan? Maski ngunyan, gari, tama ba ang sakong nadadangog, maski kulang kita ki mga kaso din ngayara, basan o mga street crimes tabi sa tuyang syudad? Yes, opo. Makonsiderata po na nagbaba po siya compared ka na naka-aging taon, January to June, compared last year. Ayun. So medyo magayon ang sitwasyon ta talaga. So generalmente po talaga magayon ang sitwasyon ta tabi, Chief, ano? Yes, makukonsiderada pong tranquilo. Pero sabi ko na nga hindi kaya po kang pulis lang. Dapat po gabos. Palado po rin sa media, sa barangay official, na yan po sa nakakasakop ng mga barangay. Gabos po, and sabi ko na gabos na kooperasyon, magiging mga tranquilo po ang sarong kung lambang individuals, yaon po ang kooperasyon, lalo na sa traffic and PNP. Okay. So with that po, anong mensahe mo sa mga taga Legazpi nyo tabi sa pangarangkang Legazpi City PNP, Chief? Siguro, mas sa lambang kumaluan ka na Legazpi, dakulang undraman, bakulang ini sa partikan na PNP, sa lambang individual na mahiling din daw, nadangog din daw, sa may kategorya na na lugar kung sa inyo pwedeng dumanan sa katuyang mga
makunang kan lokal na mga biyaheros. Lalo pa itong mga hanip po sa iba-ibang bansa, hindi sa bilog na Pilipinas. Yes, opo. Sir, salamaton po. Mabuhay ang Legazpi City PNP. Ayaw po, thank you very much. And tiriman po sa Papikan Media Broadcast sa kataw po yan mga siring na informasyon. Tanganin, may tao naman po kung ano po ang tunay na nangyayari po sa loob ng Legazpi. Mabuhay mo po ang nasendong istasyon, mabuhay po ang Legazpi. Thank you very much po. Yeah, thank you so much mga tugang Police Executive Master Sergeant Kaiba. Carlos Panya. PM, ang lalaking hindi inuumaga. Ang tagapagtaram mga tugang kang Legazpi City PNP may kinaraman sa siring na isyo asin kahaputan dili po mga tugang sa Satuya tabi na palibot. Magbabalik kami sa report ni Jimmy. Hali po dyan sa luwa sa oras na 3 minutos bago mag-abot ang alas 8 in morning. Jim, good morning. Come in. Yes, salamat BP. Maray naga sa mga parantabay agresibo an lokal na gobyerno kan kamalig manungod sa ngaran ni na turismo dahilan ta dakul ang potensyal na mga tourist destinations digi na pwedeng i-develop sa level kan local chief executive ta BBB. Plano ni Mayor Caloy Baldo na habulon itong supundo dyan sa pagpapailaw baga sa palibot kan Bulkang Mayon. Dakulang pundo downloaded ito na sa Garissa DOT. Plano niya nakahuro nun si DOT Regional Director Herbie Aguas na kung pwede i-divert sa pundo kaysa sa iuli ito sa National Treasury. Ngunyan, ang plano, i-develop ining mga tourist spot sa palibot kan Mount Kidwinan, ta 18 tunnels pa, anday nabubuksan digdi, di connectar ang Sumlang Lake to Mount Kidwinan. Yan sa level kan local chief executive. Sa level naman kan Sangguniang Bayan, na mugtag pa sa sa committee ni Kagawad Felipe Napa, ang chairman committee on tourism, kung saan yaon ang linya niya manungod sa aspetong initabi BP. Ngunyan, ang plano man ni Kagawad Felipe Napa, ang chairman committee on tourism sa Sangguniang Bayan, i-upgrade, i-digitalize QR code ang sa sistema sa mga tourist destinations digdi sa kabalik. Kung paano ini, aramo niya to kay Kagawad Felipe Juna Patabi, BB. Kagawad, sa ibong na linya po si BP Henry Sancor sa DCGB. Kagawad, maray na aga po. Good morning, Tabi. Kumusta tabi, Kagawad? Maray-rahay lamang po. Kumusta po ang adjustment mo po sa pagiging kapitan? Ngunyan po sa kang ilihido na municipal councilor. Nag-a-adjust pa buho kita tuod sa okay ni. Ito naman sa pagiging lokal na chief executive sa barangay na nasa legislative kita. Opo, okay. Sabi ni Jimmy, may plan bilang chairman committee on tourism, may plano ka po na i-digitalized o digitalization kang tourism industry po sa Kamalig Albay. Paano tabi ni magigibo, Kagawad? Actually, ining digitalization da biga na ilalaog to duman sa tourism code kang Kamalig. Mabukas ini ki dakulaw na oportunidad sa mga TREs, sa mga tourism registered enterprises. Kasi once na naglaog ka sa sarong TRE, may QR na duman, may main QR ang sarong munisipyo na duman sa system ninda. Tapos pag picture mo ka itong naka-QR coding na at sarong destination, ituturo ka na kan mapa, ano ang yaon duman sa laog ito, ano ang mga babayadan, ano may pagkaon. Pero every restaurant, every spa, every hotel, every tourist destination kakamalig, nakagan mikiarog ka ito para mas magkaigwa ki dakulang tansa na madumanan itong mga
destination na ito. Kasi ipandaduduman. I see, Kumbaga, okay. ano na siya paperless. Aha. Pati ang transaction, pati ang pagbayad, yarao na dumandamos. Pati ang Iyon. data collection kan munisipyo, yarao Aha. na dumandamos. Duman lang po tabian kagawad sa sarong QR code lang na ibubugtak. Anindo? Tabi ba, Ano po? ang pagkasabot ko po sa QR code, di ba? Ngayon, may QR code, i-scan yan kan cellphone, naka-online ka, i-scan yan. Tapos pag na-scan ito, nabasa, ma-open duman sa cellphone mo itong app na ito. Mahiling mo nagabos duman ng mga destinations, yan na pigasabi mong mga restaurant ngaya. Buda kasabay na tabi, so registration tabi, Councilor Kwan, napa? Big, Ang maduduman po, ang pag nahihilingin ang mahihiling doon, the main server, the tourism office kang Kamalig. Tapos, i-direct ka na duman sa mga anong gusto mong dumanan. Actually, kumbaga ining sarong restaurant sa Kamalig, igo sa kisarong very small na billboard, Opo. mabugsak naman sa mga QR kang gabos na mga tourism-related enterprises para ibubuktak na duman sa mga ano ang mga yaraon sa inda. So, ano ang mga activity sa laog, ano ang po pwedeng gibuhon. Kumbaga, virtually, may hihiling na kang turista, may pa na naduduman sa area. Ayun. So, mas madali. Ayun naman talagang usongon yan. Pero yan po, kaya, alam mo nga, yaon nga ako sa ibang nasyon, pwede ko nang ito i-scan habang yaon ako sa ibang lugar. Iyo. Actually, Then ako kahit po na very mag-dyan pa popular sa munisipyo para naman ako magkuha kang detalye through scanning. Kundi, kung yan naka-online naman, pwede na ako mag-scan mismo, tabi kang QR code. yan. Kumbaga, di ka naman duman sa munisipyo. Kung Yun. may ng tourist destination, sa ng restaurant, mag-review muna siya. Actually, bako lang ini sa tuya. Actually, it started in Thailand, sa Chiang Mai. Yaon duman nini pigkopya para mas kung may hiling tang Kamalig, magayunon ang programa for the tourism. Actually, for the past 2.5 years, ang nagbisita sa Kamalig, 600,000 na turista. Yeah. Magayon yan, ano? But we are targeting about 500,000 to 1 million tourists a year. Sana. So mas maray talaga kagawad na makaprepare ka mo kimaray in a digital platform, ano? Tangan, tayo bagang uso mo yan, pati ang pagbayad, pati ang pagpabook, pati ang kunmasain, etc. Pigigibo na po via online, then na kayo po na magparahirilingan pa para magpila po dyan sa Municipal Tourism Office kan Kamalig, ano? Iyo tabi. Yeah, magayon yan. Pero permi na po na dahil dyan mawara sa app na susumbrang lake, ano tabi kagawad? Permi na kasab mahiling duman ta. Sarap bagan sa tourist destination ta na pinagtutuyo mismo, di ba? As in iba pa. Now, ito pong pinasabi na may request sa DOT Nagari sa pondo, imbes na maibalik sa National Treasury, may ito po dyan sa lokal na gobyerno sa pag-develop kan mga kuweba tatabi kagawad. Ano po, may ideya katabi kaya ni kung paano ni magigibo? Actually yan, this is a province-wide project. Bako man sana sa Tuya, bako man sana yan sa Kamalig. Kasi itong lighting bakan mo yung volcano. Bako man sana yan sa Kamalig. Yeah. Dakul na mga munisipyo ang madadalaganan. Kasi kung funded naman talaga yan, tayo talaga ang pondo na ibabalik sa national government. Nasa national government, pero kung kaya pahabulungan lokal ng mga gobyerno, sayang man kan kundi may magagamit digdi kasi program na. Iyo mananggad. Nagkahuro na lamang po kamo kayo ni Director, ano yan? Herby Aguas? Day pa po kami nagkakaroon ni Director. Tabaka kun dapat maagapan tulos, di ba? Kagawad. Tabaka. Sayang man kayan. Mapagalong maghagad kang pondo sa national government. Iyo baga. Bata day man basta-bastang gamiton mo anta, syempre. Makosarang kita kibang bagay kundi ang kipagtugot kan tamang ahensya kan gobyerno. Iyo, tabi. Iyo po. Opo. Salamat po, Kagawad Felipe Napa Jr. Sir. Good luck tabi sa imo. Salamat po. Good morning sa Gabos. Opo. Jim? Okay, so yan tabi, BP, si Kagawad Felipe Jun Napa.
And aram ko, pag-abot ni Mayor, actually nagbalo na kansaro na hanapon sa magpasyar kay, kay RD, DOT Regional Director RB Aguas, dahil pa natsimpuan ni Mayor, baka pag-uli-ali sa Metro Manila, pasyara naman dyan sa opisina kan DOT. Tasayang mandaya kay itong pundo, once Iyo. na unrahon, lalo na kan proponent, i-divert ito digdi sa Kamalig, lalo nang mas mabubutong ang industriya kan turismo, bako sa nakamalig, kung bilog na albay. Iyo. Siguro, kaya po nagkangkigari communication mo na, written communication. Ano di ba? plano mo kagawad kayo? Dahil yung ikuanin ni sa Resolution mo na. Resolution. Katrusang ko ng bayan. Bilang first. Kung kaipuhan kan local chief executive, kung kaipuhan ang resolusyon Oo. para agado nito, Yes. syempre, mga disang gunian, kaipuhan may mag-up para mahabol pa itong pondo. Yeah. Siguro tabi kagawad ba na ano yan, gari yung mas maray na igwa ki mga prosesong arugaan para makaabutulos kay Director Herbie Aguas. Oo. So, Diba? yung initial step siguro, importante, Opo. saan ko niya ang bayan resolution, tabi, Yeah. Bibi. Mm. Anyway, tabi, Okay. kagawad, ihapol ko, tabi. Dakul mo niya ng mga panibagong site niya to, digdi na natatarget nitong i-develop, karagdagan ka itong mga inot na mga tourist destinations digdi sa Kamalig. Actually, dakulon kita. Actually, kan panahon na nangangampanya ako sa binilibot ko ining Banuang Kamalig Magayunon, dakulon pa kitang mga falls na di pa na-develop. May sarong barangay na igwa kitang hot spring, may 18 kuweba, sarong barangay, igwa pang falls, igwa pang underground river. So, ang tigahalat nilang talaga digdi with the consent kan DENR, na mabukasan ini kan lokal na gobyerno para magbukas in panibagong mga oportunidad sa turismo sin mga trabaho. Kaya sabi tangani, kung may hiling po nindo ang Kamalig Magayunon mga tinampo, aralapadon. Ang pigto problema nilang paano ini magagamit kan tao, mapakinabangan ng mga tinampo. Dahil tama ini kayang lutoon, mapapalakaga. Yeah. Ang kukuha ni mag-create ki panibagong avenues for the tourism development para magamit din mga tinampo kasi way back in 2015 and 2016 pinalaog ni sa NEDA na mapondohan itong tourism road circuit kan Kamalig. Kaya yun na ini ang resulta. So, dakulon po kitang mga papabukasan ng mga tourist destination. Actually, nung na taon, may nakaschedule kaming pabukasan na duwang tourist destination, duwang kuweba, para magbukas ki panibagong oportunidad sa mga komunidad na magkaigwa ki panibagong trabaho as in mga negosyo. Oo. Kagawad, may reaction din sa tuyang texter, siguro taga Kamalig ini, o baka day karamon taga sa Insya. Sabi niya, igwa pa dyan sa Kamalig na sarong possible tourist attraction. So hot spring dyan na sikat ka ito. Nawara na ata. Deko aram, ano nangyari sa barangay Pariaan. Igwa kang kagawad kang panahon tabi? Hot spring? Igwa, actually kan 1990s, pigduduman talaga ito kan Pariaan? mga tao sa Kamalig. Oo. Ang aram ko niyan, ang pagkakaram ko niyan, it is already privately owned by a Korean company. Yan na po, yan na, may hot spring patabi dyan kagawad, yan na, maski private na siya? Kaito talagang hot spring itong nasa Pariaan. Pero ngunyan, sarado ito sa public Pigsarado nila bakudan. Kasi ang pagkakaaram privately owned na itong property. I see. O kita. Sa Albay Bagagaro na itang hot spring, maski sa Tiwid, na kitang hot spring gayod, na pwedeng pag-pro. Digdi sa barangay Cabraran. Cabraran kan? Cabraran Pequeño. Paano po nagkaigwang hot spring yan kagawad? Human nga ni Antigua. Tamayon po, yan baga dapat nga harani sa... Ilingon mo Antiwi, medyo may duros din siya baga sa sapon kan may, sa kwan mayon, pero igwang mga hot spring tayo duman so kwan, so ano ito? So geothermal, di ba? Opo. Pero dyan sa Indo, ano daw nyaon dyan? Na-explore po yan ta, igwa ki mga arugan dyan. Actually, kung mahihiling mo, nasa bulod na parte kang Kamalig ini kasi nasa boundary ka ng Bilyar. Oo. Yung parte kan
Paryaan na masunod na barangay Kapraran Pequeño. Actually, igo duman kitulong hot spring na nag-ooperate nun yan. Actually, free flow. Oo. Kasi ang nakaurong gusto Talaga? Oo. nag-drill sinda 200 feet pero nagpo-flowing. Pag mainit, ang nagluluwas. Oo. I see. actually- Pero gurano tabi kainit ang nagluwas kagawad. Actually, pigtitimpla paninda. Actually, pigkahagan pa ka itong to nawasan na tubig. Para Di mainit? timpla lang. Mainit, Day kaya kang tawa no, mainit kung pig. Day kaya. Baguboy karigo, May si sarok timplahan mo duman pa. May sarok duman nga na hot spring na binukasan. Dahil na nabubukasan kasi sobrang init kang tubig. Ayun. Magayon ko to kung ma-explore yan ang mga lugar na di. Ay, actually, magayon nun. Sabi ko nga Ano ni, do, tabi kagawad para na iba naman, yan na hot spring naan, kung pagitimplahan ng kitubig, di, sabayan mo na kikape, asukar, buda, cream, ngani na. Na iba naman, so, pag madyan ang turista, ang kape, sa saldo ko sa spring. Ang sabi ko nga, ining sarong barangay na ini kan Kamalig, ining Oo. Kapraran Pequeño, ini yan saro sa magiging tourism gem kan Kamalig. Kasi ining Yeah. sarong barangay na ini, may guwang hot spring, may 18 kuiba, sarong barangay, Oh. may falls pa siya. Oh, dakol Ako pala lang ng potential nagyaman talaga din sarong dyan. barangay na ini. Dakol Opo. pala, oo. Okay, salamat po, kagawan. Good luck, tabi. Salamat pa, salamat. Opo, Jim. Okay, so yan tabi, informative na maray. Ngunyan ko sa kay Resian ini. Papasyaran ko daw ini, explore ko Sige daw daw, ini. Jim. Iling nga daw yan, hot spring na andyan. Bagon magagamiton pang karigos, titimplahon mo na kitubig na so... Mainit. Grabing init. Ako kakaiba talaga. Agari ka baga dyan sa hotel baga, Jimmy? May hot and cold? Oo. Pag di mo kaya so init, titimplon mo para mag-neutral so cold buda hot. Ang makangalas na napauno, narayo man sa bulkan. Iyo, may mga kanyan, may mga geological explanation Sa yan. MGB, kung ano ko ang kaan. Pasyaran ko muna. Yeah, pasyaran mo muna. Kapraran Grande. Yeah, okay. Mga maabot na daw, pasyaran ko ini tabi, BP. So yan, ang katuyang mga dagdag na informasyon with Kagawad June Napa, Philippine Napa, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Ali dyan sa luwas, alas 8 Gs o kaya 14 oras mga tugang sa Pilipinas. Asin po digdi sa DCGB. Iling mo na yan. Inda, kay to, aki pa ako, sultero pa ako, ngalason man ako ka na Tiwi Hot Spring. Di ba? Bako, nabot mo Ronald ito tabi, na Tiwi Hot Spring. Ngunyan, garo na gayon, buda sa Sursugon, igwa diyang kipig-apod ka ito na San Binon Hot Spring. Inakon harain na ngunyan yan, o baka nagkaurubos na so steam, mga tugang sa mga lugar ka iyan. Ano? As of now, di akong aram kung may hot spring pa, digdi mga tugang sa Albay na operational. Kaya maganda, gani may therapeutic effect bagada iyan. Na pag kinarigos mo, kahit baga dyan sa banyo sa Tiwi, pag kinarigos mo, nagsasangaw pa kay asupre. Kaya kung may mga panaw-panaw ka, igwa ka kipanaw, may bunika, sarabay ka mong makarigos duman. Sa asupre na mga tugang bulong sa buni. Di ba? Oh. Ngayon ugaring, di ko aram kung nata. Usually kaya ang development baga, ay madali, basaon ko muna yun niya. Usually baga ang development starts mga tugang from a private sector, private initiative. Pag igwak investor na pwedeng mag-invest ka na gastusan yan, sa kami nalaog mga tugang ang gobyerno, ang tourism, di ba? Oh, kaya baka lamang igwak mga siyempre adalan yan magkakaigwang feasibility study kung how long an operation kang hot spring na yan para po makolekta, mabawi ninda ang sayang investment. Hello? Hello, VP. Morning. Good morning. Narumduman ko sabi yan na parehaan. Oo. Kaito kaya kan nasa senior scout ako. Nagka-camping kami dyan.
Okay. May hot spring Magayunon na talaga dyan. tabi yan. Hot spring siya. No? Iguana talaga siya. Ano siya, Migo? Agora ano siya kadakula, tabi? Bubon ba siya? O Yan. ano siya, Tapos, bubon? Ang kagayunan duman, open ito. So, pwede ka mag-hike duman sa mga hills na palibot ka ito. I see. Pero ano siya pala? Gari spring siya? So, gari spring, gari mga sapa? O Spring ngaya? tabi iyan, tapos garo kinulong siya. I see. Okay. Ngunyan, lately kasi, Mm. pag nagabike ako pasiring sa Hubilyar, Oho. naghapot-hapot ako kunyaon pa ito. Oho. Sabi sa kuwan mga residents duman, private na ngaya yan, dahil na ngaya pigpapagamit sa publiko. Pero ang sabi kan mga residente, may outflow baga ito. Yeah, correct. Susalog na kung sa inagduduman sa outflow ka ito, medyo warm ang tubig. Oho. So gusto sabihin, may hot spring pa talaga. Yeah, correct. Pero privately owned ang Iyo, Parian Resort mo niyan. iyo ano. So siguro, Iyan tabing Kabraran Pequeña, yan na pasiring dyan sa Hubilyar area. Ang mga bulod tabi dyan, ang irarumgaan are limestones. iya, iyo. Tama lang So, ano, ang iya. limestone bus. Oo, tama lang nga, iya. Baga dyan sa puro pagturiak ng liktado ang semento. mga underground river na iyan, pati mga kuweba. Ayun, okay. Oo. Kaya ito nga ni baga, si Katunon baga ang underground river na yan dyan Yeah, sa Hubilyar. Hubilyar, correct. Oo. May naunabihan kami ka ito na igwapan sa rong dakula o na kuweba dyan. Naligawan ko sa lugar eh. Pero hinanap mi tabi ito ni Mrs. In-explore mi ito. Tapos, Nakuha mi ito dakulaon. Mas magayon pa nga ni. ay wow. Ang problema lang, so pasiring duman. Deng maray na tinampo. Tinampong maray. Ayan, dapat In yan. fact, maray nga ni, tagamit mi ka ito ni Mrs. Motor. Oo, kaya. Oo. Tapos, naglakaw pa kami medyo may distansya. Pero magayunon ang lugar. So, magayunon talaga tabi na dyan, naglaos cave pala nito. Oo. Sa inutan pa ito kan sa underground I river sa see. Hubilyar. Pero magayunon. Gusto sabihin, Migo, harayo ba na naman sa pigasabi na, ano nga suyaon dyan, huyop-huyupan? Harayo yan, ano? Ay, harayo tabi. Ano yung Sabihin, paligdinan sa may kutmon? ang Kamalig talaga, may mga potensyal para sa darakulang pang-turismo na programa. Ano? Iyo tabi, oo. Kasi Yeah. ang structure, geologic structure niya, puro limestones. Yeah. So, dakulaan posibleng kuweba na ma-discover pa talaga. Oh, okay. Ayun na ang problema kung Yeah. paano ma-develop. Iyan, kwarta ang kaipuhan. Buda, sana may investor na dakmayaman na pwedeng mag-develop kaya. Kaya lang, kung dahil pang tinambo, paano pag-develop mo ka? Iyo, kasi take the case of ining Kitwinan. So, ranch baga dyan. Maswerte yun ang tagsadirikan ranch na yan. Tinatinampuhan na maray. Ibaga, agyan pati kan tinambo. Magayon, no? Dahil ko lang aram kung siyang tagsadirikan ranch. Ako dahil man akong aram. Dahil ko man aram yan. Dahil man nga na akong aram. May akong aram ni Jimmy. Pareho kita dahil aram dati. Dahil man aram yan, Jimmy. Bye-bye! Ang hiling ko kasi, kung hilingon mo tabi ang surusugon baga, ang tourism nindango niyan is garo Yeah. for the province. May data ka na. Yeah. Dapat araw man ka di sa Albay. Yes. May No. digital data ka. Pag Iyo. hiniling mo ang Albay, ano ang pwede mong dumanong gabos, and Yan. ano ang activities sa bawat municipality. Yan. Oh. Dapat may central ko ta. May central server na. Kung kada munisipyo, magde-develop kaya aron ka itong programa. I-suggest tayong kay Governor Buda, kay Madam Tourism Officer ta, kay Dorothy Collier. Baka tama ka, Collier. central server pa di, na liwang pag-click mo sa Albay, Madam, click mo ang Legazpi. Yan naman ka, Tapos boss. ito, Di ba? Kayo tabi, Click mo nga yung Kamalig. Yan naman sa Kamalig. Halimbawa nga, Thailand. Yan. Oh. Di ba pag nagdumang ka, sarong click mo sa Thailand, mahiling mo gamo sa Kompleto pa rin. destination. Totoo ka. Totoo yan ang Pati ang pagkasabi mga mo. red district dumang kay Riba. Ito ang inot ming hinanap ka ito.
Yes. Wa, mitulos. Okay. Magduman ka ngayon sa New Orleans. Yeah. Oh, pati ang Bourbon Street duman, kaya riba Yeah. yan. Yeah. Totoo. Totoo Diba? pare. So Totoo yan. dapat ang albay iyuman. Yes. Yes. Oh, Oo. kung kanya-kanya ang pag-develop, tamapagalong kung kanya-kanya. Oh. Diba? At the Tarabangan. same time, centralized ang tourism program mo, Tarabangan. mas madalian control. Yeah. Oo. Okay. Mas maganda ba yan? Yeah. Anyway, sana ma-develop yan. Nganing makadagdag sa tourism program kan Albay. Yeah. Okay. Okay. Salamat Kita, kayo. good morning. Mabuhay. Good morning. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi magbabago, tanganing mog mga tay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Selimarin Capsule. Ang Liver Aid Selimarin Capsule para po sa salud as in epektibo na nagkataon ng proteksyon. Soral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaya. May bisyo man o wala. Mahilig man uminom mo dahil mas maray na ang Liver Aid Selimarin Capsule. Isabay natural daw para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Nga bakal yan sa mga butika nationwide. Sabi kan texter ta, ako tabi believe na saro kita sa safest city. Pero garisala na makalaog ang Davao, imagine niya to na yaon duman so DDS nata safe araw kaan. Oho, yan, reaction tabi niya. Good morning Henry, tanong ko lang po, may lunggani sa festival po sa Ginubatan sa darating na Agosto? Ay, di ko po ira-confirm. Baka igwa, ha? Baka igwa. Tapos na baga po so kwan, so election man, ha? San binon buhay na buhay pa po, na-develop po yan Kimaray, taga-duman po ako. Very good. Salamaton po. Kalabidungan Cave, pwede ka duman mag-swimming, pasiring duman sa likod sa nasa Huyop-Huyopan Cave, near Solong Eco Park. Very good. Salamat po. Kadakol Hot Spring, Erosin Kuya Hen, Jan Bugtong, Dua Hot Spring, may raffle. Sarawayon ini. Sa Bugtong da may Hot Spring na dua ang may raffle pang kotse. Pagman ito Hot Spring, kwan lang ito, hot lang, lang spring. Good morning, day po ki Hot Spring digdi sa Tiwi. Oh, may nagdadangog pala dyan sa Tiwi. Salamat po. Sabi ni Pading Rene Palisa, Padi, Hot Spring sa Barangay Parya naraot during Typhoon Riming. Then nabakal ki mga Taiwanese sa mga Mulit family. Pero dai na pig develop giraray ta at present source kan water system supplying Barangay Paryaan in Cabraran Pequeño. Dakulaw ng burabod kaiyan. Sa Barangay Paryaan Iguadyan, dakulang kuweba, sa laog mainit man ang tubig. Wow! Thank you pa rin rin Palisa, sa informasyon. Okay. Sabi ni Noel, Erosin is the capital hot spring o Balbay. Ngunyan BP. Hot spring. Thank you, Noel. Alright. May ulat muna tayo. Kasabay po mga tugang sa Angel Mustasa. Hali po dyan sa Luwas. Angel, good morning. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraantabay. Ang location ko yaon ako digdi sa Regional Office number 5 kan Department of Trade and Industry. Dahil lang tanong na napag-alga VP Henry, gigibuhon itong groundbreaking ceremony kaining Bicol Trade Center ninda sa kataning Henry kan sa indang regional office. Sa initial ng pagkipaghuron kay DTI Bicol Regional Director Dingdon Abol, ining regional Bicol Trade Center inarealisar sa tabang kan ako Bicol Party List kung sa naghagad sindanin tabang na maalukaran nin pundo ang construction kaini para kung sa magkaigwa naman nin espasyo itong mga micro, small and medium enterprises na digdi sa Bicol region. Sa halipot sa VP Henry na minuto sagadan ta lang ni na diit na mensahe si RD Dingdon Abol pana DTI Bicol. RD si VP Henry po. RD, good morning po. Good morning, VP Henry. Yes, sir. Bakit detalyado tabi RD ka na groundbreaking sa activity nung niya na aga? Okay, ini po groundbreaking ta na ining Bicol Trade Center haloy ng pangaturugan kang DTI naman kaigwang araw kaning pasilidad digdi sa Bicol region
Kasi tatawan tang oportunidad ang sa tuyang mga micro, small, and medium enterprises, especially our clients na makaigwang sa rong one-stop shop para sa inda mga trading transaction. Aha. Kasi at the ground floor, kaining facility, ipuput up na po ining permanent trade house where Ayun. they can display their products Opo. representing the 6 provinces of the region. Ayun. Pero ano sabihan, RD, magiging, so of course, property ang kang DTI, pero sa magdi-display po dyan, ano po ang posibleng maging condition tatabi kung garo trade center yan? Okay. Ang plano mi po digdi maitatap mi ang sa mong partner private organization in Orgulyo Can Bicol Association to manage the facility. Kasi definitely ang DTI di man kita pwede magdilin siya. Yes, Kaya yes. itatauta ang pagmanihar kang trade house lang duman sa satuyang partner the Orgulyo Can Bicol Association. Pero Ayun. understudy pa po yan because adalan ni man sa mga mekanismo. Opo. Gari ang konsepto tabi, although bako man siya PPP gari. Ay bako po. Gari ali sa gobyerno ipapamanage tabi duman sa organisasyon na pribado. Tama tabi, RD. Day po. Bako aro kaya. Ang ipapakanayarta lang sa operation perhaps kay itong trade house. Ayun, sumagayon yan. Gurat no po kada kula ini RD? Nasa kung total floor area po nasa almost 1,200. Ayun, dakula palan. 3 stories man po. Oh, wow. Opo. Air condition po ini? May Air condition? Fully air condition po? ay syempre po. Pwede ka digdi magtambay. Takon bago aircon. Pwedeng daraplusong ka kanya. Okay. Ano po yan? Pag naging pag naging operational 24/7 ba yan o Monday to Sunday tabi bukasan RD o plano? Pagkadalan mo po definitely since government property ini siguro during office hours. Yeah. Pero pang budget kan tabi RD? Ang approve po kang base sa 2025 nasa 50 million. 50 million. Opo. Ayun. How many years pang construction kaya? How many months or days? Depende po sa DPWH kasi actually sa inda naka-lodge ang fund. Tama-tama, Ali. Alo yun ba ka mag-retire? Abot mo tabi, ya? Sana. Gusto ko ang mga simbag mo. Okay. Good luck, tabi. Congratulations in advance. Salamat po, Opo. VP Henry, at salamat sa DCGB. Yeah, welcome po. Thank you so much po, Angel. RD. So, yan VP Henry, si RD din doon na po. Sabi mo na dangog kasubag ko sabi niya na na-miss ka na daan niya digdi. Iyo nga ni. Paano kaya nayaong kita digdi? Kaya ito magasigan diyan ko sa iya. Basta na lang. Lamang digdi VP. Gar nahihiling ko digdi VP ang regional director kang DPWH. Natakadakul dyan Kampala. Ha? Natakadakul Kampala dyan. Ang mga imbitado kay DVP, syempre, so DPWH, Regional Director Virgilio Eduarte, si Legazpi City Mayor Hisham Ismail, ako Bicol Representative Congressman Elizalde ko, and then ang West PD Honor Degree VP Henry, si Undersecretary Blesila Lantayona. Ano yan? DTI? DTI Undersecretary po Ay, siya, VP. wow. Oh, isa na niya raon dyan ng mga official. Nailing ko di VP Henry. Di ako familiar kan na pandukan Regional Director kan DPWH pero posibleng ini si Regional Director Virgilio Eduarte. Kaya kung may mga tugon ka na ihapot. Oh. Pwede Apo na, tado VP. kung pirang alawaan ko, kung totoong siya iyan, apo tado kung pirang months, how many days ang completion period kaan? Totoo VP Henry. Gamitan mo naman sa imong appeal, bata naka-make upon ka baga. Kaya mo yan. Ako nang bahala sa imo, Kaya VP. mala, okay. Pag-yaon ako, VP, di ka mag-adit. 50 million pala niyan Apo, VP. 50 million. Saan ang exact location ka, Angel? Digdi lang ini, VP, sa pinaka-site ka ining regional office ka, Ayun. DTI. Siya na sa likod o sa... Ang DTI baga, kung halimbawa nga from RTC ka, di ba? From RTC, doon diretso yan. Nasa Tapos sa left left, side. ang DTI, sa left man kan DTI area. Opo, VP. May vacant lot man nga dyan. Apo, VP. Ayo. Okay. Sige. Good luck. So, yan VP Henry, nahiling ko digdi so mga provincial directors ka na DTI. May hali sa DOT si Sir Arnel Natanawan. And then itong representant ko na ako
So yan, VP Henry, ang mga nagdagdag informasyon halis sa luwas with Kuya Boy and so sa DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa Aluwas. Yan, mga marahay na mga bareta yan. Iguana pa rin kita dyan Trade Center. Mga tugang sa Rawis, Legazpi City. Wow, the best yan, ha? O nasa linya si Madam Melinda Win ng CMD. Madam Melinda, good morning po. Hi, good morning, Sir Henry. Good sa mga listeners mo. Bigyan ko ba itong gusto yung about tourism? Opo. Oo, magayunan iyan na mapakusog talaga ang tourism sa Ligdi. Sa actually, ano yan, mag-create yan ng employment opportunity. Opo. Oo, saka ako, na-experience ko kasi yan, example lang sa ibang countries. Nung last time, we were in Dubai, pag una ko, Sir Hen, yung kayaman, ang makusog nidang negosyo is oil. Dubai. Okay. Sabi ko, kaya palang mayamanan niya ako ang Dubai. Yan nga ni, mga sila ng oil. Sabi kan Pilipina duman na, yun naman naman bako, ngayon madam. Ang makusugon niya dili, tourism. Yeah, Tourism. Oo, at sa mga iba-ibang napadumanan ko na countries, imagine mga Pilipino, nagtatapo kita kwartata sa ibang countries para mahiling lang sinda. Correct. Dapat siguro sa mga foreigner din, talagang maingganyo sila, magpasiring sa to, kanani magtapok man sila digikan sa indang kwarta. Paano man madirigdi sa tuya kung dahil man na-develop yung mga yung mga lugar. Saka, ang magkagayo na sa tuya digdi sa Philippines, yan nga na example sa Kamali, kasi nature. Ang mga foreigners, Sir Hen, nag-aanap talaga si nature. Nag-aanap, kaya dakulang yan talaga makaugmahon man kung bigyan talaga ng focus na ma-develop ang tourism, lalo digdi sa Albay, sa Bicol. Magayon sigurado, Sir Hen, ang economy ta. Magayon po, ako yung mga Pilipino, padaman sa abroad, domestic helper, tawarang trabaho digdi. Kayo, Rahman, kaya ang iling bala sa tuya, minsan sa ibang ang iling sa tuya, ababaon pa. Pag sinabing, ang iling mo ngayon sa mga Pilipino? Domestic helper? Samantala, ang Pinoy, mahigot ang Pinoy, Sir Hen, mahigot po kita. Dahil lang kita tatawag magayon na opportunity, kaya sana ining bagong mga nailihir na mga leaders sa saro yan sa gibuan nila ng paraan na ma-improve yung economy ta. Oo, yan lang, Sir Hen. Salamaton po. Opo, no problem, Madam Melinda. Welcome po. Salamaton na maray sa reaction. Alright. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan utaw. Alright, sabi ni amigong Toy Rain, hi Migo, sabi niya, ang source ng Tiwi Geothermal is the extinct Mount Malinaw, not Mayon. Mayon, ang active volcano, can't be source for geothermal exploitation. Good day. Yeah, yung manangat pare, I stand corrected pala. Mount Malinaw, tama ka, Mount Malinaw. Very far pati ang Mayon sa Tiwi, geothermal. Ang source kan Tiwi geothermal is the extinct Mount Mayon. Good day. Tabi, thank you Tabi. Toy Rain, mabuhay ka. Salamat na maray sa reaction. Okay. Yaon, sabi ni Rondon, yaon pa po ansan binon. And mas dakol ki resort po duman ngunyan. Yan. Salamat. Alright. Sabi ni Dr. Chris, si Vice Gov Diday ko bagapadi, saro sa obheto niya, pakusogon ang turismo. Very good. Saro ini Yung mananggad, nadangog ko so statement niya na papakusogon niya ang turismo. Saro sa programa niya, pakusogon ang turismo. Kaya, nasabutan ko sa point niya, kaya araw ka itoon sa iyang plataforma, as in, ang pigasabi niya, diman sanggo niya ang panlunsod sa indang first inaugural session, mga tugang, sala pala ng term, inaugural session lang, siya baga katanim ni Kong Joey, igosindang ka itong magayon na plano para sa turismo sa probinsya Canalbay. So sana, ang kaisipanik Vice Governor Diday ko, ma-connect
maguron sinang duwa ni Governor Rosal sa iling ko. So mga statement ni Governor Rosal kan inaugural session ninda. Mga pagi ito tanganing sina magkasurondo kun mag-uururon sina pirmi para po sa karahayan kang probinsya kan Albay. Na kung igilid mo nan mga kung ano na mga politika o ano man na mga bagay-bagay na din na pagkasurondoan, mag-irisi para sa probinsya kan Albay, magayon po yan na sa endang magiging direksyon. Hello? VP, good morning. Yes, sir. Good morning. May sarap pala na ko sabing reaction man tungkol sa tourism magano. Aha. May practice kaya digdi sa tuya na halimbawa nga, let's take na lang for example, I'm not singling out Kagsawa, no? Okay. Pag halimbawa nga ako from the north, madyan ako sa Kagsawa. Ang pag-abot ko dyan, garo na culture shock ako. Rirawog. Anong rirawog? Halimbawa, mahiling mo na sana so mga representative kan, mga APD dyan, nakulon. Iyo. Sugari baga, gari nali kita kibi, sala ang term na nali. So talagang dako na nagsasabat, gusto makakuha ng kliyente? Iyo tabi. Paglawag mo sa Kagsawa, mabayad ka, di ba? Tama. Kung makuha kang picture, dakulunan marawong sa imuan. Okay. I mean, they don't pwede tabing gibuhan kipaagi na i-centralize iyan. Di ba? Halimbawa nga, kasi pag nagdumang ka nga sa Sagada, may tourism center duman. So madumang ka, maaraman mo kung ano yung mga activities and ano ang requirements. Makuha kang guide, wala man naman sa imong guide, ang matao sa imong guide, so tourism center duman ka mabayad. Hindi pwedeng arog ka yan. Dapat ko gari mas tourism friendly kita, adi. Kung paanong approach sa nag-aabot ng mga bisita? Kasi minsan mahiling mo talaga rirawog yan, paabot pa lang. An auto, paabot pa lang ang turista. Pag bukas kan auto, automatic yan, magyara, may mga napaskin na. Deka pa nakababa. Ano, di ba? Deka pa nakababa mo na sampangan mo na. Okay. So, kung magayong ko tapos ma-centralize yan, halimbawa ngayon baga, may tourism center ang Kagsawa, ito na, duman suko turista, hahapoton sa turista, anong gusto nindo kung ma-TV ka mo, anong preferred nindo, dakula, saday, medium, anong price range ang kaya nindo. From there, so tourism center na mata okay, provider, kan ETV, di ba? Pero, ang ano lang yan, kasi baka ngaya baga may preferred man ngayang ETV, so tourism center, dapat kada saro matawan kung pare-pareho ang preference. Mas magayon siguro ko tayo yan kasi para bako man anong maray sa image kan Albay, di ba? So baka pwedeng i-apply tayo yan. Not only, I'm not singling out Kagsawa, ha? So baka the whole of Albay, mai-apply man ang yan. Okay. Sige, Migo. Salamat, ha? Ayun ang suggestion ko, ano? Okay. Sige, thank you. Very good point. Dapat talaga may active kitang dapat ang tourism kaya baga, araw kan sinabi ni Madam Melinda, saroan sa nakulang investment, saroan sa nagdadaranin income. Pag ubinabot ang turismo, dakuron ang buhay na sektor, transportasyon, hotel, restaurant, mga mga konsen, mga duman-dumanon, etc. Dakul ang nabubuhay na mga negosyo pagyaw ng turista. Siguro saro naman yan sa pwede na gibon tanin pagi na magkaigwa ki investment, no? Para po diyan mga tugang para mas lalo na mapahiwas asin mapagayon mga tugang ang tourist arrival digdi po sa syudad sa probinsya kan Albay. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sasabi baga ni Gobrosal, magakaigo na ki rebranding ang Albay. So kasabay duman sugari pag
pagpapakarayda kang turismo sa probinsya Kanalba. Yan ang ilingon niya to, mga tugang, sa mga maabot na aldaw. 20 minutos bago po magabot ang alas 9 ninaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kaso kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hulyo 18, 2025. Inhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, balik kita mga tugang sa programa. Tulong estudyante asin sarong iba pa nadakop na nagchuchungki sa Busay Falls kang malilipot. Salbata ng mga aki ni pipag ireskwela, chungki ang nagkauro ko daan. Nadakop lugod kan mga otoridad. Jomar Bien, ano nangyari? Detalye mo. Salamat, BP Henry. Sinangatan na ng kasong paggamit kiniligal na droga. Ko. Asin posesyon kan illegal na droga an bali 4 na persona na anas residente kan banwaan kan malilipot. Ini matapos na ang 4 na ini tuludig di estudyante, ansaro truck helper, nag-iedad ng 19, sundo sa 26 anyos, ang 4 na ini. Iyuan maaktuhan kan mga membros kan malilipot PNP na nagchuchungki nin marijuana digdi sa primerong busay sa malilipot sa Busay Falls. Ang Busay baga digdi BP Henry dapol ini may taas ini hanggang 7. Ang pinakapasil mong maduduman ining pinakaibaba. Duman pa nakaisip na magturungkian mga ini. Although bakong matawo ta weekdays, Martes na alas 4 ang imedya ang hapon, ini na dakop kan mga membros kan malilipot PNP. Sinabi ni Police Captain Alex Alcantara, Chief of Police kan malilipot, na regular sinda na nagapasyar sa Busay Falls asin sa iba pang mga resort digdi sa Banwaan kan malilipot para i-monitor ang gibukan mga nagdadarayo duman and timing na abutan kan sa iyang mga puliso apat na nagstungki pasapasa kang sarong stick na marijuana na pigihigop kan mga ini. Tulos na tinakmakan mga pulis asin nakakuha pa nin nagkapira pang sa shaken marijuana asin paraphernalias duman sa saro sa mga naunambita na suspitsado. Napagaraman na antulo, estudyante, ang may dara kang
so marijuana, so bakong estudyante, so truck helper. Ay. Garo na karoy man sana ito, yung baka nagpapabakal man sa mga estudyante. Ano tabi At yung ng kinekta. estudyante Jomar? College, high school, senior high school, elementary? College na ini. College na. Saka ba? Bipag-ireskwela. Kung ano nang pigigiribo. Ta susaro 19 anyos, susaro 20, susaro 22 anyos. Tapos, ngunyang kulong sinda. Nakakulong, susaro, nakaluwas Gar may sa tubang piyansa ini titulo. Pwede magpiyansa kayo? Iyo, nakapiyansa tulo susaro. Ay, na. Kaya nakaluwas. Nagpositibo pa sa drug test. Ay, sosko. So, ang aramuan ang misteryo digdi. Ang nagpositibo sa drug test, so tulong estudyante. So, sa kariba? So, kariba na yon may dara, kang marijuana, negatibo. Pasiguro man paano siya? Garo siya, garo nagluluwas kung reparoon, kung analisaron. Ano lang yon, garo pigpapabakalan lang sa mga estudyante, nagsusurong-surongki. Bako man sang user. Pangyari. Roger, pero Ay, ang kaso niyang pinaghahampang, illegal possession of drugs and drug paraphernalia. Ay, na. Samantalang, tulo, illegal use Of of drugs? Illegal substance, drugs? use of illegal substance. No. Bale, iyo ito pinagampang Kaya kaso. mga magurang ayun man mamproblema sa mga parents na naman. Ay nako, sarawa yun. Yan na gusto mo yun, ano yung supplier na sarong nadakop? Nagluluwas iyo, negatibo siya sa droga, tapos sa iya nakuha sa mga mga marijuana. Tapos tulo na man nakuha kan marijuana, pero nagpositibo sa droga. No. Saka baga. Pero ito, Ay, yan ang ikaduwang pagkataon isa mo sa Pulse na may nadakop na arugan. Magigirumduman Enero 19 kan taon man na ini. Tulong persona na hali pa sa siyudad kan Tabaco ang nagdayo man sa Busay Pulse para man magtsurong kinin marijuana na nagkaaraktoran man kan Tabaco. PNP asin nagkapralantaran kan malilipot PNP asin nagkapralantaran kan magkakanigong kaso. Yan kaya Jomar, di ba? Madali yan susugan. May aso. Ang parong kaan, sagom sa palibot, di ba? May parong. Mapaparong ka. Maparongon yan. Ano nga ng parong ka yan? Marijuana. So parong kang marijuana, ang klase nga ni. Kung bagang parong kaan, gari... Hindi kung Di ako pamilyar sa parong kaan. Matisting daw kita. Ano yan? Pigisigarilyo yan? Pigchuchungki. Kaya nga, pigisigarilyo. So, sisup-sup. Sigarilyo. Tapos, hiyup-yup. He inhales aso. Pero dahil ka lamang nag-agi sa college. Naghapot ako sa imo. Gusto ko. Kaya naghapot ka. Mga dahon Tadi ba ba dyan? Bako yan dyan ba nga pipiripit sa kung anong manipiso na papel? Kung di dahil tanataba ka magpakaukod sa mga aki, bay na lugot. Bay na lugot. Pero ang point dyan, hanggang ngunyan, illegal iyan na substance na yan. Dahil pigutugutan kang gobyerno. Kaya, pag nagamit ka talaga kaan, preso ang abuton mo, kaso ang abuton mo, Roger, although iguan naman na supigapod na medical marijuana, pero pigdo-proseso ito, di tablet, di kapsula ito, bako itong correct. So, Diskapula. Tama ka although, o kaya sa iba man na mga nasyones, mga states sa Estados Unidos na legal ang paggamit yan, pero regulated kung sa inalugar sana. Yes. Sa Pilipinas, kaya pag ikaduminali ka, tapos ka, madadali ka man kan mga autoridad. Okay. So, yan bibigyan mga informasyon. Jomar Bien, GCTV. Thank you, Jomar, sa report. Duman sa, basin sa kami, inistorya ko na good sa inyo, inistorya ko na nagkaperang beses. Duman sa Amsterdam, sa Netherlands, nakaabot kami, duman nag-attend kami kan International Broadcasting Conference. Legal ang pagbakal ki marijuana. Yan ang mga street, igo naman ki park na along itong mga dams do. Kaya nga, itong may river duman na dakulaon sa Amsterdam. Buda may mga park pagkabanggi. Bang mag-ikot ka, nag-aaraso yan, maparong mo mga tugang, bako man asok yung sigarilyo, asokan marijuana. Nya kami, bako kami tuod. Di kami nag-stay naman sa park. Tapag nahangos mo ito, baka pag abot mo naman sa hotel, bangag ka na naistaran mi. Sinda, hanggang sa nagayo sa, kundi ako na sa lang, hanggang 5 grams lang.
sarong stick o basta arog kan, limitado lang. Pwede kang magdara duman, pero limited ang arog ka yan. Pero di ka pwedeng turista ka na magdara ka paluwas sa inda. Duman ka mabakal. Pero sabi ninda, pag turista ka ngayon, never try marijuana. Iyan na, ibang apod kaan? Cannabis. Di ka mag-try kung turista ka. Taba ka nga iba o kataod. Ang problema ka duman, kung magwala-wala ka duman. Di ba? Senda po, regulated ang paggamit. Di ka pwede magsubra sa regulasyon na ipinagtatao mga tugang kan sa tuya kan sa indang gobyerno. Sa Pilipinas, tabi, inakon pag iyan pig-regulate mo, baka na kung problema ang abuton tadigdi. May medical marijuana baga, di ba? Yan na bulong daan sa kulog sa sa pain reliever da yan eh. Pero wala pa kita kaan mga tugang sa Pilipinas. Ay, nako. O kamong mga nagdangog niya ng mga mga teenagers, do not try. Sabi nga ni, wag mong subukan. Sabi ni Digong, wag mong subukan yan. Masisira ang buhay mo. Pero ang dapat nga na niya nabantayan kang gobyerno, iyan na kuan, iyan na saro kan marijuana Ronald, saro kan itong supingkon baga, so saro pa. So, kalampunay, o saro pa iyan. Dapat iyan saroan sa bantayan. O dahil na kinagagaramit ko niyan. Tapos sa pub... Nakakuha ba sa gilid-gilid? Pero tabi di ka mukan mag-try. Nakakaribong angkip, nakakaraut angkip ayo. Di ba? Oh. Salamat kan sa pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Kasabay ko po si Ronald Baldo, si Jerome Martinez, o da si Casey Tanay. Bantayan ko di si Casey Tanay ta. Pagyan tawat tabing wala si Chief Ramir, bantayan ko ini. Salamat kan sa pagantabay. Goodbye. Kung ikaw ay 50 pataas katulad